Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check. Hatod sa Indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pinapaisi sa gubos ng miyembros konsumidores kan Casoreco 3 na igwa po kitang amnestiya sa interest para duman sa gubos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa, 100% discount sa interest. Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar ngunyan na April hanggang June 30, 2023 lamang, kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakaharining Casoreco 3 office sa inyong lugar. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramlag ka ninyong amin sa kuyang partner ko niyan sa Lalo Technical, si Idol Cup Charlie Binaobra. Sa information, si Ricky Sagayap. Sa opisina, si Ma'am Kayla Legacion Valdez. Ang sigisa ng sexy, sigisa ng gayon. Ang sa mong apa. Sa transmitter site, yan man po duman. Ang sa mo yung Chief Engineer Abilin Don Toralio. Sa information, si Tony Matic Saison. Sa lawasan mga karonda. Ang napagpaabot niya mo ni na good morning sa kabos niya mo mga parantabay. Sa bilog na Bicol Region, sa enterong Kinabahan, through Facebook Live, kan RPN DCKI. Ini po si Joey Habana Lim. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday po. Lalong-lalo na kay Honorable Attorney Fernando Ducot Simbulan, Kanabo Camarinesur. Masilibrakan sa iyang kumpleanyo ngunyan na aldaw na Martes, Mayo 30, 2023. Pang 67 anyos na palaan.
ang edad ni Mayor Day Parisa, no? Pag ang tao talaga, idol, pirming anti-stress, day tulos minagurang ang itsura. Kita man na pirming stress sa sintabo. Pirming gururang na ang itsura ta. Pangyayaring buhay tayo. Kaya may you have many more birthdays to come, Mayor Fer Simbula. More power and God bless you more. Tagabos na may kumpleanyo, happy birthday. And then sa mga parantabay mi po sa mga Transistor Radio, good morning. Sa mga mag-aragom na sisilibra naman kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa indo. Magdanay man lugod ang liputok na pagkami nuruutan po kan lambang mag-arago. Sa mga may kapiyastahan, happy fiesta. Oy, apotapalan kay Mayor Fer Simbula. Taan mga ringkunada mayors po baga, duman sa Kongreso, pigimbitaran kan Committee on Energy, para po pag-urlayan itong itinutulod na Bicolite and Power Corporation, digdi po sa ringkunada. Ano niya ako, Mayor, pabor ka na maglaog na ang Bicolite and Power Corporation sa diringkunada. Kung ako nga apoton mo kayang Joey, ano man taday ko magpabor. Enot nga dakulang tabang sa member consumers man na magkaigwanin na inaapod na healthy competition. May pagpilian nga ang member consumers. Dahil man nga duman na pag-ulayan ang inaapod na privatization kan Casureco 3. May representante nga duman, hali po sa National Electrification Administration, nagpaliwanag man, asin talagang dinilipinsan maninda ang Casureco 3. Na ini AAA na po ngunyan ang kamugtakan pinansyal kani. Na kung saan nga ini po bagang sa tuyang OIC General Manager dyan, hali po baga sa NEA na kan maglaog siya digdi lakmang maray ang kamurugtakan pinansyal dahil po sa pagdanyos kan mga nakaaging bagyo. Haros na baon ka ito ang Casureco 3 sa utang sa mga supplier, haro kan mga poste, kable, asin na transformer, and monthly pigbabayaran tang konsumo sa tuyang supplier. Pero dahil po sa maray na management ni Engineer Wilfredo Oboxit, kaya po talagang taas nooman ang representante kang National Electrification Administration na sabihon duman sa committee hearing na maray ang kamugtakan ngunyan kan Casureco 3. Apira lang po kan minsan pagpalsok kan kuryente or on and off, dahil man talaga naiiwasan pala niya. May mga schedule and unscheduled na mga power interruption. Ang iba dyan, gibukan in GCP. O ang iba dyan, dahil po sa may mga clearing man, sinigwa man na pinagtatrabahong mga KBA, ang mga linemen kang Casureco 3. Pero tayo napot mo nga ko kung ano ang sa kuyang masasabi. Ako nga pabor.
Sa totoo lang, ang Rinconada Mayor, haros sa grupo na baga. Kan grupo ni Congressman El Revilla Ferte. Apira kan Bato, alagad, ang elected municipal mayor kan Bato na si Junjun Surilla, napatawan po baga ng preventive suspension. Kan Kapitolyo sa pagimang ni Governor Luigi Villaferte huli kan sa rekomendasyon man kan Committee on Administrative Cases na pinamamayan man po ni board member Shay Noble. Pero ang OIC ang acting mayor na si Vic Ramos kabali man po sa nag-atindir. Kaya po magkakaigwa pa lang kita ng duwang service provider. Kung duwang service provider tadig didi, maray man ang gadyan. Pero kung saro lang, mayo kitang choice. So, kaya iyan man sana ngaya. Pero aloy pa kayo din yung panahon. Bago po marealisar ang sinasabing Bicolite and Power Corporation. Uy, may saro na naman palang pigrekomendar ang Committee on Administrative Case kan Sanggunang Panlalawigan na si Coco Astibis, ini pala SK Federation President Ban and ex-officio member kan Sangguniang Bayan Kanabuan, na garo papatawan man ng 60 days suspension. Ulit ay guwaman reklamo digdi. Talagang nauuso pa di ang inaapod ng mga preventive suspension. Pero ang iba po dyan, politika, ang iba bako man. Oy, duman sa mga makarandidatong barangay opisyal. So mga incumbent na nagmamoro magic, bako manggabos na punong barangay sa Pilipinas, magikero sa mga dokumento. Pero aram yan kan ibang magikero. Pwede, ang magic palan kayan, ang 100, nagiging 1,000 na nagdadagdag ang zero, magic palan yan. Aram yan kan mga kakutsaba, na iyo man sana ang una mo tinitiwalaan mo, minsan iyo man ang matraidor. Igo pa lang kaya nangyayari, takon may ambisyon man na magkandidatong kapitan si kakutsaba. Iyo masa na pala na minabulgar kang katarantaduhan na ang 100 nagiging 1,000. So 1,000 nagiging 10,000. Ay ano na tayo, Diyos ko. Pirak kan na kaban kan na barangay. Naririmati man pala sa Pamor Magic. Kan Magic irong punong barangay na may kasabwat man. Tapos si kasabwat iyon mahudas. Iyo man sanaan mabulgar kang katarantaduhan kang kapitan. Kaya pag-abot sa eleksyon, nararata dahil sa kabalasubasan. Dahil sa pagkurakot. Kaya dapat dahil kamukayan mag-ibo, lalo ng too much confidence, kill sa man. Nauna mo, tinitiwalaan mo, ito pala yung masana matraidor. Igo pa lang kayo, padi, nangyayari. Okay, maglikay, mas maray ng nasa righteousness permi ang trabaho kan mga barangay official. Dahil pagparadoktoran ang dokumento, butsil, or bayaran, ang mga resibo dahil pagparadoktoran o dahil pagparamagikon. Na biglang minasulpot ang zero, dagdag na mga zero sa figure kan na numero or amount. Ay, good morning dyan sa General Services Office sa Nabuha. Dyan pala nag-uopisina si Mayor Persimbulan. Ang sendong Mayor, birthday celebrant. Ano niya ako, mahanda ka, Mayor.
naganda nga ako every 60 years na naman. Pero bungga man. Sa kata 67 siya ngunyan aldaw. Dahil siya mahandang bungga. Pero, ang sunod na handa niya, 120 years old na siya kayan. Pero bungga. Ay makonselo man si Mayor nga niya ako, ano. Oy, good morning man kay Ma'am Joby. Urias, ano, an magayong-gayon, mabuot, matalino. Na General Services Officer ka na munisipyo or LGU na buwa. Good morning, ma'am. Permi man pala siya nag-aantabay sa Satuya pong programa. Siring man dyan sa TOTS junk shop. Kan Perpetual Health, Iriga City, an mag-agom, an mga empleyado, permi man nakatutok sa RP and DCKI, palayugan tama ng good morning. Saro pati ini sa sponsor takan pinta kasi ano ta coverage si Mr. Restituto M. Milgar, owner kan TOTS Junk Shop sa Zona 4 Perpetual Health, Iriga City. Oy, good morning sa Endo, ma'am and sir. Salamat. Garo maluyang ngunyan padian ano. Pagbanwit ning sira ngunyan sa tabang sa kasadagat ano. Dahil kay ning route kang panahon. Sa mga parabanwit, good morning. Ano lamang? Nakasubad na o dahi pa? Tangarig igwa lamang kipangod tuhan. Maray magbanwit dyan sa likan buhi or bato. Tinutugutan man kan mga local government bagaan, mga parabanwit. Saka maugmaon pala ng pagmati kan pagbabanwit. Kaya mabakal daw ako ning ano, tansi ba yan? Saka banwit. Iguana ko duman bamboo, Chinese bambong pwedeng ko anon. Gibo na kaputan ano. Mag-banwit daw ko sa Danaw kan buhi o kung dayaman kan bato. Maugmaon pala ng experience magbanwit. Akang panahon, ako solitary ito ipasa na. Yan ang libangan ko kang panahon. Sige, ang banwit. Oy, barita ko si paring doon niya akong pamanggiraray sa ano sa kustodiya kan PNP Iriga. Naka kulong pamanggiraray siya dahil pag nakapag bail o nakakapag piyansa sa korte. Alagad ang impormasyon ko ang kasong isinangat sa saya. Kan, ano yun pa di? Fiscal's Office? Prostrated murder. Yan daan kaso. Medyo magabat-gabat. Pero, garo billable man yan, ano. Ang sabi ni Don, ilalaban niya sa korte. Sa iyang kaso. Oy, makulimlim, sabi digdi, makulimlim na umaga, SM, pakibati man in happy birthday. So, duwang batchmate namin sa LCA. Batch 74 and 78, sila Rizal de Ocampo. At hinidi na, Potyan? Or Potyan, Doktori, Doktori, Mabalos po, si Chingsi.
Ay, good morning, Chingsi. Ayun na, bigabati ko na, no? Oh, where you? Ayan, ang apot yan, where you? O, yan daw, nasa linya ko niyan si Sir JB, John Verdiflor, ang news content writer ta, nasa line sa mga oras na ini. Bicol Connection Report. Good morning, Sir JB. Please come in. Good morning, Manager. Good morning sa mga nagtatrabikan na sa ibong programa. Actually, sa mga taga dyan sa Ciudad Candiriga Oo. na nagpahiling giraray sa ikaduwang international event kasi nakapagpuli din saro na naman na gold medal. Wow, congrats. Oo. Dahil kayo ini na babareta sa mga radio station, pero sa mga platform, sa mga social media, na ipapaluwas man ini. Pero orgulyo kan mga taga-Iriga na ining si John Andre G. Aguha. John? Sabi niya ako, aki kan dati kong pag-iribakan kita, ngayon merupakan na panda dyan sa Iriga City. Anong apelyido niya? Ano? Anong apelyido niya? Aguha. Jan Aguha. Andre G. Aguha. Aki ni Engineer Aguha dyan sa City Hall. Congratulations, ha. Oo, kaya sabi ko, dahil kayo natatawa ng dapat ini, yun na pinagbabalangin mo dyan sa Ciudad Caniriga. Pero ang Ciudad Caniriga, sa pamamayo man ni Mayor Rex Oliva, managpapapayag sa mga Irigenyo na pag-iguanin na idadarang ko yan, Onra, tinatawan po yan pag-bisto dyan sa Ciudad Caniriga. Dapat tinataan niya ng recognition sa kapremyo. Ano kapag yan, may cash incentives dapat ang lokal na gobyerno. Minsan, pinapabisita sa opisina ng alkalde. Maraming tawanin recognition ang mga taga Ciudad Caniriga. Tapos sa sanggunian, panlunsod. Ano po? Dapat sa sanggunian panlunsod. Bigyan bitaran man yan. Opo, dapat nga gwayan nila mga gwayan ng resolusyon. Resolution. Oo, tanganing yung ang mga arupin ng aki, pag na may mga nakahiling man, mainguaman niya na arukon. Tanganing pag-abot kan panahon, sindaman ang matawan ng recognition kan mga official kan sa tuyang gobyerno. Saka binabadgetan niyan, tinataan niya ng kas award. Ano napod kayo na, no? Bago man ini nagpasiring duman sa nasyon kan Japan, pero may tabang man ang lokal na gobyerno kan na Ciudad Caniriga. Ini nanggana bilang primerong lugar duman sa XCO 15-17 category. At sa inapod na ko di hapon duman sa Yawatahama, Japan. Arayo. Ini so inapod na Union Cyclistic International. Kaya sorry sa mga magayon na onra na pinagdara naman ni Mr. Aguha sa international event na kung ayon siya nakagulo kan na primerong lugar asin ikatulong medal overall nakatapos yung bangga na sa Thailand sa LTV Cup at nagtalikod na March. So, dakunan ko yan. Hubin pa ni Manager Joe. Oo. Ining si Mr. Jan Andre C. Aguha. Kaya, nalampasan niya sa performance ng Japanese Rising Star na tanganing dawgon niya sa nasabi ng racetrack duman sa nasabi ng lugar. Ang sayang kapangganahan ini man po ang nagkapwersa tanganing Michael Tagiraray kan sa Asian MTB circuit na taga Ciudad Caniriga mismo at ilang Filipino proud na nagdara po ni Onra adik di sa bakosa ng Ciudad Caniriga kundi Rinconada area na o Camarines na nagtataunin Onra sa mga kahobinisan nanganing pangarugan kaniba niya itong mga hobin ko niyan. Tapakosa naman nakasentro ko niyan sa pagkawat ng basketball ang
mga hobin mo yan, kundi suikuanin mga talentong na itatago, kay po niyan ipaluwas sa tabang kan lokal na gobyerno. Kaya, ang sabi nga niya, congratulations nga Utoy. Ang pangaran kay Utoy. Ako'y. Na nagkataon din honra, lalo na sa mga taga syudad kan area sabi Manager Joe. Maswerte ta nagdarang onra no sa Ciudad Can Iriga ining si Jan Andre Aguha. Aguhan, Na kaya ama- sabi nga ni, Ama pa lang kani Tuloy pa rin empleyado kan ang City Hall. aking Mm. ipuwan niya na suportaran kan mga magurang. Sa kadapat ang lokal na gobyerno sumuporta kayan. Oo, masuporta Orgulyo ba kayan ano? na ang na lokal na gobyerno sa pamamagitan ni Mayor Rex Caliba talagang nagkukunin sila nagtutuklas din mga may hidden talent na Yan. mga taga-Ciudad Can Iriga. Mga nito ng saro yan sa mga maipapahiling kan Ciudad Can Iriga na pakong basta-basta ang Iriga City pwedeng bisanahon kan mga halisay magnasyon na iba pangingin ng mga maurag na mga taga-Ciudad Can Iriga ang nanggagana sa mga international competition. Digdi sa Iriga, sikat man kita sa mga araw pa lang kayan ano. Ano siya, siklista yan, siklista. Oo, siklista ini. Kung igaw kita kahit itong Jose Sumaltik ang panahon ako akita, mga Turog Luzon. Oh, yun. Pero di sa tuya sa Iriga, igwa na naman, nag-a-arise na mga oven na aki na may talento sa pagbibisita. Ini pati pala ng gana ini, bako sa Philippines kundi sa nasyon kan Japan. Sa Japan, pero kan March, nanggana man din duman sa Thailand MTV Cup. Ay, amo Na ha. nagtalikod na March. Kaya bako sa lining primerong best na nakaguno ning o kaya na ko ang first place sa XCO 15-17 category duman sa Kodi Hapon sa Yawat Tahama sa nasyon kan Japan Dabi. Ini pala ng siklista tang taga Iriga, bako ining pang barangay athlete or pang probinsya sa kundi ini pala international na. International na. Ang international na ini kaya ugmahon na maray siya no. Engineer Aguhang ama kay ni. Pero naka-receive man daw siya ng lapad na premyo. Apota daw si engineer, tabaka pwede man ang Maabot na daw pag kita maramang na premyo sa akin niya. Oo, diba maabot natin pag duman niya sa City Hall. Ay, maripa-interviewan mo na padagos. Oo. Interviewin mo na daw, Padagos. Interview. Oo. So, yan tabi, manager, ang dagang niya itong informasyon, malumluman panahon, sige ang uran-uran, baga, digdi sa Rinconada area. Dara pa kayo dyan kaniyong route kang panahon ining bagyong biti, Pagparang na garo yaw na duman, nasa 300 kilometers ang distance siya duman sa isla kang Batanes Island, duman sa Northern Peak kan Luzon, patiring duman sa Japan. Yan. Okay. So yan tabi, manager, at ito yung tugang na informasyon sa programang Bicol Connection alin sa location. JB report. Salamat na maray, karondang GB, John Bediflor. Bicol Connection Report. Nagdara sa oras na 10:05 in the morning. Hoy, may message ba kasabago si Kaya di po makialam sa problema sa iba. Kaya di po makialam sa problema sa iba. Kaya di mabuntog sa problema. Oy, Dahil manta sa paliwanag kasudma ni Don Hugo sa programa ni Sir Manding, nagsasaway sa naman palan siya. Kundi ang pagkasaway minsan, ilugod na napapahamak talaga. Ano daw yan? Sa nagkasaway ka sa naman, nagkasaway sa naman siya, yun nalugod siya ngayon na napahamak. So sinasaway niyang garo, may tendensing mangulog, iyon nalugod na naging biktima. Dahil nagsaway, di ba sabihin talagang, kung dahil man siya makikiaram, baka kadakulan madiskuido duman. Kadaklan pati yaon dumanda babae sa harong na ito. O kaya nangyari garo self-defense na tutusokon da kaya siya sa pahayag niya kasudma.
O, dyan pala nga ngayon sa masuso, saway na siya. Tagaro itong 4 years old na aki, na biktima, garo, gustong, kuanon. Tapos sabi ni Dunogo, base sa iyang pahayag, na makaulay ko siya personal, na garo, garo duda, na, bako niya, garo-aro kayan si paliwanag nito. Kaya pigga sasaway niya man, na dahi gibuhon, na makulgan o itapok na sa swimming pool. Na 4 years old pa sana. Kaya lang, dahil sa nagsuruntukan na sinda naman sa masuso, dahil kasasaway niya, napagsurog-surugan siya, may kaibanan pa palanto. Itong kasuntukan niya. Pero bilas niya man sana palanto. Oh. Kaya nagreklamo man siya sa PNP na kung pwede nga i-custody na mo na ngayon ita. Nagpapasaway. Kung di maaman niya yung complainant, dapat niya aguman magreklamo. Sa kataso agum na man mareklamo. Kaya pinaluwas. Sinda parreyo. Pagulin niya sa partikan sa noon, dumana sa sinundan. O dumana nagsunod para kung anong gayud sa aki. Abo man gayud itao katong panugangan niyang babae. O kaya dumana nagkaigwa ng problema. Hanggang sa nahulog na sa puntong mabadil niya ang biktima, as in nag-surrender siya sa mga pulis, ikinulong siya sa ano nga pa dyan kanina, detention cell ba yan? Sa PNP Iriga? O dyan, sagod sa ngunyan. Pero barita ko kasubanggi, igwa ng kasong ipigplanchar sa ang piskalya or fiscals, ano po yan, prosecutors ba? Susog sa reklamo ka na pamilya kayo kang biktima. Na kung saan garo prostrated murder. Kaya sabi ko, magabat-gabat yan. Medyo, kung billable man yan, magabat-gabat man na kantidad ka yan. Pero dakol man gayud matarabang kibaling dun di. Bada maka man siya, kansa iyang temporaryong minting libertad, dabang dadangugon po ang kaso sa korte. Pero, dahil nasa korte na yan, let the court, na po kayan, magdangog kayan, asin magdesisyon. Mayo na po kitang, kayan, labot. Tadawa, mag-aga kita digdiday taman aram, ang magiging desisyon kang korte. So, let the court, herein, decide. Di ba? Parang siya, tama man daw ako. Bueno, sa oras na ni, yaon sa linya. Bicol Connection Report. Ang sobrang apil na News Director kan RPND si KI. Si Karondang Philip Barasina alias DJ Pugi habulin ng mga may asawa pa o mga balo. Bueno, good morning kami. Salamat, Tabi Karondang Joy. Oy. Good morning sa mga parantabay niya to. Anong man ang Mag-ingat itong mga paramotorsiklo. Ay, talo. Ligda sa Santo Domingo, Nabua. Oo. Ang Bulaguan na checkpoint. Tano. May siguro request sa mga expirean na lisensya, yung lisensya na driver. Ayun. Tapos, expirean restro ka na behikulo. Kung di permi pa rin na po para, sabi ka nibang mga motorista, ngayon ka puro sa ng motor. Dahil bang pwede ang mga 4 wheels parahon para si Taron? Bayo man Ang kayo mga kan... puro wheels yun, hindi pa para. Nangyayari lang yan kung may kumilik ganban. Saka, antik ko kung nan ko digdit ka, entero bagang pipabuksan ng new box. Ito baka may tago-tagong badil or illegal na droga. Yung man sanay ng pinaka-purpose guide ka yan. Kung anong mga illegal na nakabugtak sa new box. Yan. Ang nagdadakop pati so dating amiga ko na sigpapara-interview naman sa Banwangan kan Bato ka ito. Si STO for Marinel Entia. Tano yaw na siya dyan sa Nabua? PNP? Yes, matalipat na, di sa Banwangan kan Nabua. Sa kada mo in-interview mo niyan?
Hindi ko nabig. Dulok ka. Masabi ito. Ano mo niya ito? Ano? Amiga ko yan. Kanya ang sa bato ka ito. Sa sabagan. Kagapagtaran sa PNP bato ka Kan ito. nasa bato ngayon ko, amiga mo, ngunyan yung nasa nabuha, garudain na. Ano, iyo ba ka? Di nga ni nagsaligay na. Ayan mo. Siyempre, kung madakot, alam mo magpara kilig-kilig. Iyo manangga, tama man. Magpara korpindat ka mo siya. Ano nga ito? Talaga rin na magkabisto ka mo ah. Oo, Pinalukot mo siya na. Kaya talagang sincero ang PNP na buwa. Lapit naman sa mga driver na ang lisensya expire. Tapos ano ba, mayong lisensya, lalo na itong mga minor. Tapos expire na registro ka na mga bihikulo na sa indang pinagdadara. Oy, ang PNP ngunyan, tinututukan ang mga lost firearms pati. Dapol naman, los firearms sa barangay, kung minsan. Ang tutok nila, sige-sige ang kampanya laban sa mga lost firearms. Kaya, Ang masakit bigdi ka kung minsan, man siyempre, ang ibang yaon sa barangay, alam naman para deklara. May guwasin ng mga lost firearms. ay garo ka na kung martilyo, umasang ilinutok mo sa payaw mo. Di siyempre, pwede kang mapriso, pwede kang magbayad ng penalidad. Kung mapaaram ka ng badil mong itinatago, bakong lisensyado or lost firearm, di ba? Saka grabe baga ang gastos pag kukuha ng lisensya sa barili. Mga piraman daw estimate mo, kung mga pa lisensya ka ng badil, siyempre ang badil, garo auto. Inot, ang taong makapot badil, mabitbit kang badil, dapat authorized to carry firearm. Number 2, ang badil mo dapat igwang lisensya or permit or license. Oh. May serial number pa yan na pinagbabasuhan. Ang estimate mo sa sarong kalibre, mga piraman daw ang gagastuson mo kaya? Pwede ba mababa sa Sanggatos Mill? Ay, iyo. Pira, sanggatos mil. Oo, Ay, ano na man sobraman ka mahal, overpriced ka man na maray idol. Kaya nga niya. Para kita nag-i-restore yan, pero overpriced naman na maray. Eh, nakakapalisin siya, lalong-lalo na kung halantawan na kalibre kang badil, na grabe ang gastos. Halimbawa, bakal mo kang badil mo 20 pesos sa naman, ay 20 mil sa naman. Ito nga ning mga dipalitong badil, arog kan mga, ano nga itong apod kitong garo maluyang klaseng danaw ba yun? Anong klaseng danaw? Baltic. Baltic, oo. 2,000 sa nangyayari ni, o 5,000, o. May budget, pero dahil naman tigpapalisensyahan. Siyempre, magastos ka rin nga na, kung taltik man silang ipaparistro mo. Pero ang paltik, naputok man yan. Oo, pero maski pa pero opposite man ang tama. Ido nga ning ido, pag nababadil kang paltik na badil, nagagadan man. Juling na nga ni, bagang bala yun yan. Yan nga ning tirador nakakadali. Yan pang May paltik. mga improvise ng badil mo yun na juling ang bala. Iyo. Nala kapag tinatamaan ng ayon, natihaya lang. Ayo. Tapos bubuno una, gigibon pulutan o panira. Ginigibo ng adobo. O sa bato palan, good morning sa mga paratindang karning aw-aw or ining inapod na ayam. Uy, dyan palan masira magbakalin karning adobong ayam. Arog kan tapa. Tapa. Basta adobo sa kaano da, itong mga kinilaw pa, gwapa da dyan. Ano ba, binubugtakan lang ba yan in Sprite? Tapos, papakadal-kadal na. Pag malo mo yun na, okay na. Kaya sa mga taga-bato, pwede na magsiod sa irigata kadali. Uy, sirodo na daw kan mga patinda ng karning ayam, ining mga stray dogs, mga layas na ido. Taday man kayang ubuson.
nasiriyo doon kaining mga dog patrol ta. Perwisyo pati sa mga motorista sa mga tao. Sa ano yan, ito nga ning taratinda ng tilapia sa buhi. Binabalyo lang ba ganin na 2 kilong tilapia ang sarong nakulao na ido. 2 kilong tilapia ang karibay. Oo, tapos linalamos naman sa baldi. Tapos, Dinadara na lumagutan kan buhi, duman binubuno. Binigibong pantinda. Pero grabe nga kung bilin sa taratinda ng tilapia sa buhi. iyo ano. Pero dapat dahil mo gibo na paksyo ang payo kang ayam, lalo na kung may mga ngipon pa o dila, ano? Tagaro na katako. Delikado yan. Oo. Ayan, iba, ang payo, ipinakalbong lang, tapos yung mga laman loob. Garo daw, kadaklan sa aram ko ang payo, pigtatalbong talaga lip. Bibihira ang payong dahil tinatalbong. Yung mana. May utok. Vice Governor Salter Tony Jr. at si dating Congressman Sal Portuno. Hey, good morning sa pamilya Portono, kay Kong Sal Portono, kay Congresswoman Jo Sal Portono, and Vice Governor Sal Portono Jr. In ang pamilyang sige daw ano, sige pa ang panang tabang ano, sa mga nangangaipo, dawa mayo na sa pwesto. Saka sa tayong back up ng mga amigo ko si Pinsan, Angelo de Villa, saka si Ronnie Maestrado. Yaman pa dyan si Ronnie sa kasi ano, si Serong Saro. Angelo de Villa. Angelo de Villa. Yaman pa sinda kay Kong Sal. Dahil pa man. Aming katawan, digdi sa Santo Domingo. Uli ko sa ano na sinda sa sangguniang panlalawigan kay Vice Gov na. Dahil dyan pa sa residence. Nasa residence pa mang girare siya. Hey, good morning Ronnie. Good morning, Ronnie Maestado. Si Mading Arlene. Sa amigo ka, digdi sa Santo Domingo. Sa water refilling station. Ayo, igwa ka man dyan mga aro-amigo naman sa may Santo Domingo pala na, no? Aro-amigar, kaya? Digdi sa pagbubungon. Pagbubungon, yan. Oo. So, water refilling station digdi. Ay, iyo, garo dakulang ano yan water refilling station. Garo pwedeng mag-sponsor pala na, no? So, amigo tayong engineer. Yan, si amigong engineer na kung ako dahil napapasala, cute na engineer rin saka posibleng abogado naman yan. Si Engineer Nilo Salazar, or paano na pala niyan pag abogado na siya, anong inot? So engineer o so attorney engineer Nilo Salazar. Aputada ko niya ako dyan sa katahid mo, ha? Ano yung address niya? Pwede naman doon, Kaya nga, hindi siyempre, ando ay address niya, attorney engineer Nilo Salazar or engineer attorney Nilo Salazar. Aputada ang tamang, kaya tamaluya kita sa mga bagay na yan. Meron man siya na yan, city lawyer, ang nakabugtak ba ako minsan? Engineer, ano pala, Nilo Salazar, ang magiging address sa komunikasyon para sa iya. Oo, araw pa yan. Yan. So, ino muna tayo, karoon ng Joey, sa kanyang mga... Good morning sa iya. Sabihin mo, good morning. Halik kay Joey. Anong matik pa ba? Attorney, engineer, engineer lawyer, Nilo Salazar. Doon naman. Automatic yan. Mabuot yan pati sa media pati. Darling of the press yan. Kampanahon sa sa DPWH. Ano? Ano din sa kuyang location, yung kapilot Maracena, RPM, Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Oy, salamat sa maray kay
News Director Philip Barasina alias DJ Pugi, nagdara sa oras na 10:21 in the morning kan sa iyang mga dugang na informasyon. Uy, itong mga makarandidato sa barangay, magkusa daw kamong magpadrag test, Maray na itong iburutong mga SK saka barangay official sa mga bakong paratsungki. Diba? At makabuto ka mong paratsungki mandata. Kaya required or kusa na lang na magpa-drug test. Dapat mahagad ka mo ng boto sa mga botante. Matubang ka mo sa mga tao. Dapat malinig ang sa indong konsensya, asin puso, pag-iisip, mga kamot. Na kamo malinig ang katuyan sa pagserbi sa indong mga constituent. Dahil kaya gayud garo bakong requirements kaya gayud din ang pagpapadrag test sa mga kandidato or makarandidato sa barangay asin sanggunian kabataan eleksyon. Tamadali na, Oktubre baga ang eleksyon. Kaya daw ang pangapudan ta, voluntaryo na lang kamong pa-drug test. Tapos, biribit-bit ang resulta kung negative, ipahiling sa mga botante, ako nantig bakong drug addict. Ako nantig tol-tol. Dahil nagchuchungki. Pero nagtatagapurog man nantig. Maray na. So, nagtatagapurog-purog man, magdara na padagos ng purog, tangarig makipagpurog-purog. Tapos, ang pulutan na rekomendado tayo ng mga adubadong ayam sa partikan bato sa kabuhi. Pero di pala niya na pulutan, mainit lang sa hawak pala ng karning ido. Nagtaray ako. Nya ako, mainit baga niya akong maray sa hawak ang karning ido. Pero masirama ka, malumhok. Pero yan po, mas maray na po yan sa mga makarindatong. Ipahiling nindong ang katuyan nindo sa barangay, malinig. Saka mag-sirbi ng transparency and accountability. Dangan sa mga butantiman, ang pakiulay ta, so mga naka-experience yan na sinabuking nindong katarantaduhan kan mga nagsisirbi sa endo, lalo na itong mga magikiro. Bako manggabos pong kapitan, magikiro. Baka sa 10, baka sa ro, or mayo. Or baka sa sanggatos, sa ro, or mayo, o baka sa 1,000, sa ro o 2, igwang magikirong punong barangay sa Nasyon kan Pilipinas. Na ang sanggatos nagiging 1,000. Biglang nabuto ang 0. Ang 1,000 biglang nagiging 10,000. Biglang may minabot wang 0. Dahil nagmamagic. May inaapod na garo hukus-pukus. Or inaapod na garo mamakis-makis. Pigdudoktoran ang mga butcher or ang chiki or kung ano pa. Tangarig pag-abot kan resulta, igwaki, kabulsa. Pangungurakot po yan. Dapat na yan iburutong mga lukutoy na yan sa maabot pong barangay eleksyon. Dumang ka mo sa bakong requirements dapat bakong kurakot, bakong sambayero, bakong man babaero, bakong man sambayero. Dahil imbilto sa illegal na droga. Yeah. Dahil nung ka na-convict. Or bakong maisog. Dahil nangungulog. Yan mga dapat araw ka yan. Saka, itong punong barangay na nagpapahiling ng modelo sa laogan pamilya. Mga kagawad na gustong magkandidato na dapat modelo sinda sa harong kang pamilya ninda. Tabaka gustong mag-serbi sa barangay, yan pamilya ninda nga ni kayo, dahil nasisirbihan. Tapos maserbi ka mo sa enterong barangay. Na pamilya nga ni nindo kayo, baka ginugutom,
Dahil nga ni gayod makapaglinig sa harong o makapagluto o masirbyan ng mga aki. Tapos gusto pang magsirbi sa barangay. Buisit. Dahil dapat ibutan mga araw kayo. Pero, kung nagpapahiling ng kamudido, bilang modelo, tataw mag-sirbi sa agum, loyal sa agum, dahil nagpapakonsumisyon, dahil nangungupit sa kwarta ka na agum. Ikaw kayang mga agum na. Ilulogodan may trabaho, sumisis. So, mister, gusto magpunong barangay na mamanganing trabaho, siging pangupit sa misis. Tinansan ribo ka na agum, magsaot ka daw ng panira, asuli, dahil napigpuli. Oh, ay masakit yan. Dahil hindi yan, na maserbi sa barangay, dahil nga ni maserbihan ng agum, or ang mga aki, hindi kita kayan, ta kulog payo tayan mga tuga. Mga makagawad, ang paglaog sa barangay kagawad, bakong suba-suba man. Garo ka man sana kayan sarong abogado na mapasar nin sarong ordinansa o resolusyon kang barangay. Kung malaog sa barangay, dahil nga ni, tataong mayo nga ni pagkaaram guide sa lay, sa konstitusyon kan Pilipinas, sa parliamentary form of government, mabaro barangay kagawad pa pumurupundo. Dapat ang barangay kagawad may pagkaaraman lamang dawa papaano sa batas. Tanoan sa indong ipapasar na lay, kundi ka mo nag-aaram sa batas. Dapat tatao ka mo sa batas. Miskin mga kagawad, dahil pwedeng basta ka mo magbutong kagawad na palo-pago man. Sikat lang, popular, dahil maurag makiinuman, bubutuan ta na. Marilamang pati kung tatao man magpainom, kung sige sa naman na palibre. Tapos makandidato pa, sikat ngayon tab, pirmi nasa inuman. Pero kung itong makagawad na pag may birthdayan, may gadan, may kasalan, nahihiling nindong nagtatabang magkusina, tatao magluto, tatao maggiris nin mga putahe, itong nagtatabang sa mga puro pamilyang may okasyon, na di nagpapabayad, libre, pwede pa. Dahil tatao magsirbi, nin libre, na nagpapahiling nin dedikasyon sa mga constituentes niyang siya, tataong magsirbi, as in magtabang libre. Pwede ko pa yan ibuto, as in nirekomenda na butuhan yan. Dahil nagpahiling tulos siya, nina galing, husay niya sa pagluto, na di nagpapabayad sa gabos na may okasyon. Pwede yan mga tugang. Pwede nindo yan natabangan, pero dapat tatao man lamang, dawa ka dikit sa lay. Dawa puro pa paano mga tugang, igwa yan inaapod na session man sa barangay. Preside, ang ma-preside yan ang punong barangay. Kaya dapat ibuto tangon yan, kampanong kaya mga tugang, dawa elementary ka sana, madudunong na kampanong kaya, graduado ka sa elementary, madunong ka na, katumbas mo, graduado ka ng high school. Kaya mga bright ang mga tao kang panahon. Dahil ko man sinasabing, may mga patalpang gangon yan ng mga tao. Pero iba ang training kan mga tao kang panahon. Talagang mga bright ang kadakla ng mga tao daw kang panahon. Ano? Ngunyan dahil sa may mga gadget kita, high-tech na labod kita, nagkakaparatal na kita, isipon mo example, sa message kan text, matix ka, mga wrong spelling, pero iyon ang nasasanayan ta. I miss yung ngaya. Agum. O ang spelling mo na kayo, so ay tama man. So miss, nagiging M-I-Z. So Y-O-U, nagiging U na sana. Kaya ngaya, I miss you. O, nagiging patal kita kaning high-tech ng mga gamit, na mga gadgets. Kaya po, maray pa kan mga panahon na mayo ning mga cellphone man na ini, mga accurate ang pagsurat kan mga gurang kan mga panahon.
sa kasudisiplina kan mga gurang kan panahon, sobra ako namati ko. Na-experiencean ko kan panahon ang lulo ko, lola ko buhay pa. Uy, ang mga binlod palan, pirming dapat nasa gilid. Kung sinda may mga bisita, itong lolo ko, former ex-mayor kan Bula, Moises Sabana Sr. Ang lola ko may pagka-Espanyol. Espanyola. Niya ko, lo, daddy, anong matanagustang ka ni mami? Si mami nga niya ko, mistisang waray, Kastila. Ikagaro negro, nag-ito mo na. Siyempre niya, nagdakula ako sa bukid sa Bula. Mahiwasan sa moyang ang kauman dyan sa parte kan Bula. Nagdakula ako sa pagpara ani, pagpara tarok. Kaya nga ako nagpara-itom din na nabago ang kulay ko. Palibasa nga ako, talented man, maurag magtribuna, maurag sa paggibon ng komunikasyon, maray mag-English. At sabi ko sa endo mga tugang mas mga bright ng tao kang panahon. Itong lolo ko, lola ko, nag-uurulay minsan Espanyol. Niya ako, negro ka, lolo ko, pero maurag ka mag-Spanish. Ara mo nag-adal nga ako kaya. Mag-English, maurag. Pariyo ka na aki niya, na uncle ko, na si attorney, retired prosecutor, attorney Manny Habana. Maurag mag-English, tatinis tabaya. Ang mother ko, kampanon, retired ka sa Kapitolyo. Naging public information officer man to dyan, maurag mag-English. Itong auntie ko, maurag mag-English, Naging haloy na sekretary kan dipuntong DILG secretary, former mayor Jess Robredo sa city yun. Mga bright niya ako kamay. Dahil ko lang niya ako yan na namana. Ta ako patal. Iba talaga ka itong pangapanahon. Saka ang disiplina. Grabe. Ingon yan, demo na mga tugang, mapirsaan mga aking magtutok sa lecture, sa assignment, sa pagbasa. Ako ka ito naka-experience-ang pabaktotonin mga libro, taday ko totoo magbasa. Iyan ang totoo. Maluya ako ka ito magbasa. Ang punishment ka itong lulami, ang payo ko, bubugta ka ng libro, ang duwa kong kamot, nakadupa. Nakaharap kayo, no? Garo, nakaload, tapos buburugta ka ng librong, mga duwa mong kamot. Tapos ang payo mo, habang papabasa ka, nadae mo nababasa. Kaya niya ako, masakit. Masakit pala niya ako. Disiplina kang panangon yan, mana. Ang litangon yan, iba na. May mga new family code na kitangon yan. May mga lina kita na mga aki. Pag nakulgan mo, ang magurang na suspect. So, aking dinidisiplina, yun na ang complainant. Takinasti ko ngayon kaning magurang ko ngayon, kaya reklamo ko. Kaya grabe na po niya ng mga tugang ang nangyayari. Bueno, alas 10:34 rin ng pagkaaga, ang oras na yun Atod po ini, kan sa to yung mga sponsor, asin iba pang mga hanap buhay, urbuson ta na pa rin. Urbuson ta na. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang
Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kan diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina pagparapahaluyon na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bagong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bango ng sandibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Chikiting litas, dagdag na bakuna laban sa tignas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pamakunahan
Protektahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpapakuna na para sa healthy Pilipino. Paalala mula sa DOH. Bueno mga tugang, balik kita sa Toya pong programa. Oy, palayogan ko daw nin good morning ang aking kumpare sa Chaong Quezon, si retired SPO4 Reynaldo Castillo. Oy pare, magandang umaga sa inyo dyan ha. At kay paring Maring Pasing, magandang umaga sa inyo dyan. Kay Ethan, kay Tricia at kay Bibi Diana, Georgette Castillo Lim. At sa aking at sa aming anak na si Jan Gerard at kay Joycel Castillo Lim, ang aming maganda at mabait, matulungin na daughter-in-law na anak nyo pare. Okay naman kami pare. Kayo, kamusta naman lang din dyan ha? Ang laki na ni Jana, ni Bibi Jana. Uy, maraming salamat pare. At miss na rin kayo namin, ano? Kaya lang maraming obligasyon din kami dito at hindi agad makapagpasyal sa inyo. Pero sobrang namimiss na rin namin kayo, especially ang ating apo na si Bibi Jana, na napakabait, napakabibong bata at matalinong bata. Marami nang alam. Nakikita namin sa video. Post ninyo. Oy, magandang umaga kay Sister Angel Marisa Mendoza ng Limassol, Cyprus. Kumusta ka sis? I love you 10 times a day. Sabi niya, magandang umaga sa mga nakikinig at nanonood ng iyong programa. At kay Sister Angel Maureen Medroso, sis, kumusta ka dyan? Sa Naga City at Calabanga. At kay brother-in-law SPO4 Ernesto Medroso. Oy, kumusta kayo dyan ha? I love you 10 times a day. Kumusta man sa kuyang agum na sige man ang dawag sa ko. Sa iyang transistor radio 100 times I love you. Yan. Dapat sa agum dakol-dakol ang I love you pare. Oy, sabi ni Hermana Marisa, pakibati ko daw si Pinsan na Lito sa Diwa ba? Or si Lito sa Luta. At Ate Los Milandro Oliva, Dori Landicho, Pasol Yotes ng Limassol. At si Sister Imelda Tumon. Kumusta kayo dyan mga brother and sister? Stay healthy ha. At kay Sister Angel Maroa Mendoza Yasiro and Mary Paras. Uy, I love you 10 times a day. Kumusta kayo? At hello din kay John Canaris or Sanaris o Canaris. Happy birthday po kay Louie Canaris. Thanks po. O, thumbs up si Hermana. Thank you din Hermana sa pag-share ng mga radio program namin dito sa RPNDC kaya. At kami po ay mayroong TV Channel 10 ay CNN Philippines po kami. So manood din po kayo sa mga balita nila Risa Ontiveros pag 6 p.m. at yung 9 o'clock ni Rico Ison, yan. Magaling mag-newscast yun. Idol ko. Ang ganda niya mag-English. Idol ko siya. Yan. Uy, na-approve man ang pakiulay ni Acting Mayor Vic Ramos kan Bato Camarines Sur sa manihamento kang Casureco 3 na so schedule of power interruption or power power interruption sa maabot na June 4 dyan sa Banwaan kan Bato isibog mga June 17 por medyo ka nagdadangadang na town fiesta sa Indaman na Banwaan, takadakol na activities, may mga search for Miss Beauty Pageant man,
May mga parada kung ano-ano pang activities na matao po. Nin kolor asin kaugmaan kan selebrasyon kan pintakasi sa banwaan po kan Bato Camarinesor. Kaya salamat at least dahil man ka mo madireklum dyan sa selebrasyon kan sa ito pong kapistahan. Yan. Okay? Saka ito pong sabi ko na nga ni, saro sa pigdumanan na Committee on Energy kan mga ringkonada mayor sa satuyang distrito para pagsuportahan or suportaran maninda ining Bicol Light and Power Corporation na makalaog na asin maka-operate na sinda digdi po sa ringkonada. Sabi ni Mayor Persimbulan, siya pabor para sa pagkakaigwa po nin healthy competition para may pagpilian kung magkakaigwa po ning two service provider. Masadiri man linya, empleyado, opisina, and Bicolite and Bicolite and Power Corporation sa diring kunada na maserbi ng kuryente. Nin sinasabing mayong brownout, no brownout ang sa indang ino-ofrecer na serbisyo kung ma-operate na sinda. Kanya lang po, ang problema ninda, depende po sa Committee on Energy. Lalong-lalo na kan Senado. Kung pauunlakan sinda or tatawan po sinda nin franchise to operate. Takita po kaya baga, ang distrito sangon yan na pinaglalaban po kan National Electrification Administration na saro man sa nag-atindir, ang sa indang representante, na pinagsasabing maray ang serbisyo kan Casureco 3. Ninulita kan naglaog po si Engineer Wilfredo O. Boksit sa Casureco 3, lakmang maray ang kamurugtakan pinansyal. Dahil po sa rapado kan makukusog na bagyo sa parting ini kan Camarinesor Bicol, dakol na mga nadadamage na linya, poste, transformer, pati KBA ang nadidistruso. Kung kaya nababaong kita, por medyo kan nag-uutang kita nin mga materyales, pang-ribay sa mga na-damage, nagkabarari, nagkapurukan na poste, nagkaparatod na kable. Iyan ang berdadirong katotohanan. Alagad, ang pinansyal na kamugtakan da po kan Casureco 3 nakabango na nasango niya nasa AAA. Ang pinansyal na kamugtakan asin status kay nibot sabihon napakaray na po ang serbisyo. So although yaw na po kita sa pag-umaw na napakaray na, pero ang iba na gustong mag-retenir sa Casureco 3, dahil man po yan aagawon or bubutan dahil kung kontinto naman po kita, no, tamahali pa man kita sa serbisyong itinatawag kan Casureco 3 sa satuyang member consumers. Tabaka kung saro lang po ang matawanan po, alimbawa, duwasin dadigdi ang Bicolite and Power Corporation. Pag-abot ng panahon ang saro dahil na marinyo, di sa balik na naman kita sa saro na naman lang na service provider. Kaya dapat siguraduhon kan Senado, kan Congress, Upper and Lower House na kung aprobaran ninda ang prangkesya, franchise, kan Bicolite and Power Corporation, dapat kada renew man kan franchise, kan Casureco 3 sa Congress, pirmi man nindang aproban para talaga sa nagpapabor na magkaigwang healthy competition, talagang dapat may choice kita. As in magkaigwaning competitive prices sa taripa ng kuryente na mas magbaba, as in maging challenge lalo sa eksistidong electric cooperative na sa ngunyan po inaumaw kan mga taga-ringkonada dahil talagang naging maray ang senda pong serbisyo. Saka
nagtatao sinda ng kaugmahan sa mga member consumer sa paagi nin mga parapol, nin mga brand yung motorcycle, mga iba pang mga surprise prices. Nakan panahon Mayo po yan. And luway-luway man po bagang nagbababa na ang taripa. But ang pakiulay manggiraray, kan mga member consumer sa Kasureco 3, ma-maintain ta na po na Mayo na po, maiwasan ta na or ma-lessen or ma-ibitaran an pa puro brown out sa satuya pong nasasakupan na coverage area. Tangarig pong maging maray talaga ang serbisyo, mahali itong mga unscheduled power interruption. Kung mapupwede, mapalo na sana po kita sa inaapod na schedule power interruption. So siguro, dahil sa matibay na management, ngunyan, asin kan board, asin kan mga empleyado, department heads, kan Kasureco 3, ansaro sa orgulyo ninda, dahil po nadagdagan ang mga KBA. So dating KBA na nagsusupply sa anom na banwaan sa ngunyan po, nagkapirang KBA na po ang nakrear kan management kan Kasureco 3, na ngunyan nagsisirbi ning tigduruan na sa ng munisipyo, asin sarong munisipyo, kaya lalo pong naggayon an sa indang serbisyo ng kuryente sa bilog na area coverage kani asin nasasatisfied po ang mga member consumers. Kaya religiously, sinda po nagbabayad sa tamang oras. Dahil sa pagsuportang ina po kita sa ngunyan, inuhumaan kan mga supplier ta na kita putan pa nin supply ng kuryente dahil religiously nasusunod ta na ang sa tuyang moral obligation nakakapagbayad kita bulan-bulan asin kaya ta na po sa satuyang income or collection. Kaya medyo sabi ko na nga ni maray po asin maurag ang paliwanag kang management ko niyan kang Kasureco 3 maging kan taga National Electrification Administration na ipaglalaban maninda. Pero, Mayo man pong pinag-ulayan, duman po sa Committee on Energy na take over or privatization ang gigibuhon kan Bicolite sa Kasureco 3. Haliunta na po yan, tamayong saysay yan isyong iyan, asin na isipon ta na lang na magkaigwa kita digdi ning two service provider ning masirbing kuryente sa satuya. May mga nagpapabor po dyan, igwa man po nagkukunta. Gabusta po yung pig, re-respetaran. Ini po si Joey Lim. Salamat kan sendo pagantabay. Salado technical si Paring Cha Binaobra. Sa information si Ricky Sagayap, yaon man si Chingsi. Sa opisina si Ma'am Kayla Ligasyon, si JB sa newsroom, sa production na office, yaon man si production director. Manding Saryon. And sa lawas, nakaibanan ta sa pagbabareta, pagtao ng impormasyon sa publiko. Si karondang Philip Baracena alias DJ Pogi. Ini po si Joey Habana Lim, nagpapasalamat sa gabos, si Chief sa transmitter site, Engineer Abel Indon Toralio, kaibanan si Tony Saison, ang maskulado tang PSG. Sa liwat sa mga Facebook Live viewers mi, Diyos mabalos po, salamat sa inyo. We love you all. Sana lagi kayong safe, asin malayo sa ano pamampong mga sakit, masamang karamdaman at malayo sa kagutuman at malayo sa mga panganib at aksidente. Pray lang ho tayo, enjoy lang tayo ng buhay natin. Lahat ng pagsubok at mga trial sa buhay ay nalalampasan din yan sa tulong ho at pananalig natin sa poong may kapal. Believe in God! Sabi nga ni Ken Padi, pag may pagtubod ka sa Diyos, may solusyon, may kagalingan ka sa lahat ng karamdaman ng inyong hinaharap ng kayong katawan. Believe in God! Di ba? Paring Cha? Oh, tama ba ako? Tama ba ako managalog? Or baka sumasabit ng Tagalog ko?
Salamat, Joey Habanalin po.